Terus. Ngatehna. Oh, gitu. Tuh. Yang itu lo betul ini ya alamat kataku. Kayak kita tinggal apa ini ngatehna. Oh. Karena jauhnya nanti ada yang nggak bisa sampai juga. Bingung dia sampai mau coba. Berapa sak habis itu? Dua. Lebih ya gitu asalnya. Anu sebelah sini deh. Apa? Lebih. Kau ngambil ke sini kan? Betul. Oh, waduh. Itu ada. Dua di belah sini. Empat loh tuh, empat loh. Kalau ke pasang, ini tadi kalau ini lihat sedikit. Genggam apa Koton? Genggam apa? Apa tuh nama? Asia. Asia. Tengok kawan kita tuh.
jangan macam monyet, taruh sini dulu. Ada di dalam. Plastik kan? Apa ngebelakang tuh, Ton? Kan? Apa kau beli itu? Hah? 15.000. Aneh nih. Yang ini LED ini. Ada di sini lagi ini. Nggak ada paket, Peng. Bang, Nggak ada dibeli paket di HP ini nih. balik ke rumah. Bentar depan rumah lu, depan pintu lu. Nengok ukurannya. Balik lo. Apa buat Yud? Lagi mantau. Apa buat Peng? 13.40. Bagi 2. Apa buat Ton? Santai bang. Oh lagi ini bang. Anu putih-putih bang.